Kha nihin cu mino ruahnak cheutu debate kan rak tuah lai. I kai a ṭhumi hi ka nau si. Inn le ka nau. I amah zong hi Vakual a thiam lomi si. Vakual a thiam lo caan tu tiang um. Kei hi naite khan nupi pakhat te ka ngei. Cucaah cun ṭha te rak ngai u. Atu chan mino hna nih hin nupi kawl va kawl hi thiam bak a hau. Nupi kawl va kawl thiam lo ahcun nupi ngaih chan chung ca bak si. Lopil cu kum khat ca te lawng khi si. Nupi ngeih cu chan chung, va ngeih cu chan chung. Nupi ka ngei lai i ka duh ahcun ka mak ṭhan lai, a dang kaa lak ṭhan tiah thil i thlen bantuk si lo. Cucaah voi khat a za lak ngeih hau caah khan nupi ngeih va ngeih awkah zei bantuk nupi dah naa thim lai, zei bantuk va dah naa thim lai ti kha ruahnak cheuh kan duh hna. Cun keimah nih ka vun thawk ko lai i kei cu nupi caah cun a zei si zongah a mui aa dawh bakmi ka duh ko. Mui dawh lo cu ngah lo. Zeitluk a zia chiat zongah poi lo. Zeitluk i ka nu le ka pa a ka dawtpiak hna lo zongah ka unau a dawt hna lo zong a poi bak lo. A mui aa dawh paoh cun a za. Pakhatnak ah a mui aa dawh bakmi kawl ding ti ka ruahmi si. Kei ka ruahmi cu pasal ca ding cu minta ṭuanter ding zong kha va si pek lo i chungkhar dir le khi kanmah dawtu ding a va si ko tik ah khin aa dawhmi cu ka herh bak lo. A ṭhat paoh le a ṭha lai cun a ka dawt lai. Mah ah khan cun mah kha ka duhmi ka zohmi si. Mui cu ka zoh lo. Ah, a si kho lo ka cu. Mui zoh lo cu zeitin? Mui zoh lo cu si kho lo. Cucaah cun kan Lai phungthluk ah kan ngaih tawnmi cu seihnam sinh ṭha, nun ṭhinh ṭha ti phungthluk a um. Cucaah cun zei bantuk i ziachia le miṭhalo zong kha a nunzia kha remh khawh ṭhan si. Mui belte hi khawika siizung ah operation an tuah hna i mui an remh ṭhan timi bel cu ka thei ti lo. Ziachiat belte hi crusade camping Pathian dawtnak theih ahcun a lo ziachiat cu mu. Cucaah cun mui cu remh len zongah a ngah lo cu ta. Remh cian a chuakmi mui bak kha ka duh ko i zia cu a va chiat pek ah ka remh khawh ko. Thlacam bu tein Pathian pei um fam cu. A mui a chia bak mi kha maw Pathian a mui te hei dawhter ṭhan ko ti zongah a ngah ti lo cu ta. Cucaah cun zia cu ka remh khawh lai Bawipa thawng in. Mui belte cu a foi lo. Ti chim ve cun mui cu ziam kho dawh cu ziam kho iang cu hlen hmang an ti i mui le dawh dawh le iang cu zeihmanh ka zoh lo ṭhat le thinlung put ti kha mah kha biapi mi cu si ko ee ti ka ruah. Keimah ruahnak ahcun mui i dawh taktak ee ziar rak chiat taktak ti dawh zeitluk an i dawh zongah hmaichia pi rak zoh rak met peng hmur i bauh peng khan cun zoh duh an si lo mah nak khan cun dawh lo zongah thinlung ṭhat khin cun kan mithmai kha cu kan thinlung chuak hmasa ah aa panh mi dawh lo an i panh khin cun minta min timi nak hmanh khin ka zoh huam deuh hna mah kha dawh cu biapi lo zia kha thinlung te nih khan dawhnak a um dawhnak taktak timi cu thinlung chung te ah khan ummi kha si ko. Ṭha kan nau nu chimmi cu a hmaan nan pawm cio ko tiah tiah ka ruah. Amah belte muichia cu an i panh kho lo. Muichia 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 aa panhmi cu ka hmu bal hna lo kei cu. An i panh len zongah khin an chuah cang ah an chuah an i chuahpimi hmur a bo ciami a chuahpimi kha cu nih len zong khan a bo rih ko. Cucaah cun muidawh cu an i dawh deuh ko. Cun a taktak ngai a ti lo ahcun khu hi ka ngiat tawn i muidawh cu an zia ṭha deuh hrim. Muichia cu an zia zong chia deuh. Cucaah cun muidawh hi i thim bak ding si. Muidawh a zia ṭha timi khi cu ka thei bal ve lo. A dawh lomi cu an ṭha, aa dawh lo tal ah anih cu aa dawh lo zongah a thinlung ṭha tuk i mah aa dawh chih dih ti khi cu ka theih tawn nain muidawh cu an hmurboh tam, an zia tam, an zia chia, an i uah ti khi cu ka theih peng. Mah ruang khan makha an mui aa dawh ṭung i mah an si khin cun khi cu ka herhnak ka caah hin a herhnak pakhat hmanh um lo. Mah nak khin cun a thinlung put ṭhami a ka dawmi a mui cu zei a si paoh ah keimah ca kha si ko. I zeitluk an i dawh zong pakhat ca, muichiat zong pakhat ca kan si i minung cu kan herh bikmi cu a kan dawtu, kan a kan theithiamtu ding kha Makhan si ko i mui cu a biapi bak lo. Kei cu dawh cu a ziam kho iang cu hlen hmang timi hi a hmaan ko. Na belte nu le va hmunkhat khua nan sak tikah hin zingzan aa hmu peng ding nan si. Nan ṭhut sawsawh ah hin nan zia a lang lo cu. Nan mui tuk lang hmasa ko cu. Aw makhan a rak lang rih lai lo tlawmpal nan rak i um lai fa pakhat hrawng nan rak ngeih khin cun nan mui te kha rak ziam thluahmah lai i nan thinlung te kha tak ve lai. Mah kha aa thei thluahmah lai dawh le dawh lo timi cu thinlung Cu pei si cu ka nau le rak ngai u a hmaan tuk. Kan nau nu chimi cu hmaan tuk. Pakhat nan rak hrin ah hin cun mui cu a ziam thluahmah. Mui dawh ziamh le mui chia ziamh khi aa thlau rih cu mu. Mui dawh cu an ziamh zong ah hin sau deuh an khang ko cu. Mui chia cu an ziamh laklawh ah hin cun an tho ṭhan kho ti lo. Ṭamh den zong ah hin ai a puang. Ṭamhnak cawk zong hin a phu lo. Cucaah cun ṭamh hau lo in aa dawhmi hi a ṭha ka ti khi cu. Ṭamh chom tein hai cu a ṭuh khi si ko. Muichia cu fa an ngeih zongah an ziam zongah khin aa dawh tuk ti kha an tong bal ve lo i a ziam tuk e ti zong khi an tong ve hlei lo. Natein muidawh fa pakhat hrawng an rak ngei an rak rawh tuk hin cun mah nu ca dawh tuk na te atu cu zoh awk zong tlak ti lo rak ti khin cun lungzor tuk cu mah ca khan thinlung dawh kha thinlung a thinlung aa dawh khin cun aa dawh peng aa dawh kho peng. Hmaan tuk. A hmaan tuk ka cu ka cu amen bak ka pekmi si. Maka zan vun chap ka duhmi cu Muidawh ah anih khi cu a nungak lio a rak i dawh tuk nain atu cu fa a hring i tlawmpal a mui aa lo deuh cang ti khi a um ko. Anih nu khi cu a hlan hrim in pei a mui a rak chiat tuk cang cu. Fa a ngeih chinchin ahcun a zual tuk khi ta ti khi kei cu ka rem lo. Cucaah cun dawh hi a ṭha ko. Cucaah cun muidawh kha nan kawl lai. Mu muidawh nan kawl lai. A zia kha cu biapi ruat hlah u. Zia cu nan i duh lio ah khan cun zia cu an thuh khawh. Nan i um taktak i an zia cu nan i remh ṭhan te lai. Nu le va cu a caancaan ah leire dang zong ah kha aa sih caan um ko i i ngaihthiamnak kha chungkhar Pathian dawtnak nan theih dih ahcun lo dih ko. Anih ni cu a piangthar i a mui a dawh, a mui chiatnak vialte a tlau dih tik cu um kho lo cu. Lomai um kho lo. Anih nu cu a piangthar i a zia ṭhalomi vialte a hlawt ti cu um kho. Khakha kei cu mui cu remh khawh a si lo, zia cu remh khawh a si timi kha a mui kha kawl ko u timi kha mino hna thazaang pek kan duh. Kei zong hi kan nu hi a mui ka bak ka zoh ko. Mui ka zoh ko. Cun a zia zong cu ṭha ko. Cu keimah ca ah khan ka kawl. Keimah mit in ka kawl mu. I ṭuai ding le vahpi ding leng chuahpi ding i duh lio khin cun aa dawhmi cu nan i thim zong ah makha ca ṭha natein nuva chungkhar rak dirh khin cun aa dawh thluahmah lai i minta ṭuan lai mintami ṭuan lai ti ding khan si lo chungkhar dirh ṭi zei paoh i hrawm ṭi ding si tikah khan no thluahmah dawh thluahmah zong si lo tar thluahmah rawh thluahmah khi si mah lam panh si tikah khan thinlung kha biapi tuk a rawk kho lomi cu thinlung ṭhat khi a si. Mah ruangah khan mui cu zoh bak hlah aw. Mui cu a rawh chak chikkhat si. Thinlung a ṭhami te, thinlung kha hmunmi si. Dawhnak taktak timi cu thinlung a um. Mah ruang khan a mui cu zoh bak hlah u. A aan zong ngai hlah u. A thinlung te kha zoh u timi kha. Hmaan tuk. Kha cu zakhat ah zathum in ka khan bukmi si. Iang cu hlen a hmang, dawh cu a ziam kho. A taktak ti lo cun muichia cu an iang a tlau. Cun an i dawh deuhnak kha a tlau thluahmah i a donghnak a tangmi cu an hmur lawng a tang pakhat, an cal lawng a tang, an hnar lawng a tang. An thinlung kha cu muichiat chinchap ahcun vale nih mithmai tha kan pe kho ti hna lo i an tha lan kho lo cu. An lungre a thei tuk i khoika dah a ka va tak lai ti lungput an ngeih hnu ahcun an zai than ṭhiamṭhiam ko. Cucun muichia cu an chia ko, a zei paoh chia ko timi kha ruahnak thar thazaang thar pek kan duh hna. Thazaang nih lak ngai cio ti ka ruah ka chimmi ahcun. Aa dawh tuk i a hmur aa boh pengmi khi cu aa dawh ti hohmanh nih nan ti cio lai lo ti cu ka zumh i mah ruangah khan dawh cu zeihmanh si lo. A ziam khomi kan mui zei bantuk si zongah vawlei tlak kan hei si ko i a biapimi cu thinlung thinlung te kha si ko. Thinlung aa dawh mithmai rak panh khin cun muichiat ti um lo. Maka Pathian rak theih chinchap khin cun a dih. Mah ruangah khan nan i dawh an i dawh zongah mi tam deuh cu dawhnak a hmang thiammi hi zakhat chungah pakhat lawng an si. Mah ruangah khan muidawh cu a ṭih bak an ṭih hna aw, kan ral te bak khan ruat ko hna aw. Ṭha. Ah, mui dawh kan ṭih hna hin cun Pathian hi rak sul tuk hnga ti u. Cucaah cun kei cu dawh bak ding, mi dawh kawl bak ding si ko. Cucaah cun Lai mino vialte hna mui dawh rak kawl u. Muichia cu rak kawl citcet lai u cih. A mui cu Hakha sizung ah kan kalpi lai, a mui kan remh lai ti awk ṭha ti lo. A mui cu remh len zong ah khan chia chinchin. Zia belte cu kan remh khawh mu. Cucaah cun mino vialte muidawh rak kawl hna u. A zia chia zong ah ka sin ratpi hna u ka remh lai kei ban timi kha ruahnak pe ka duh hna. Mah vial. Ka zei te. A si a si lo. Rak zum bak lo hlen dak si ka. Mah kha si. Muidawh kawl ding. A zia chia zong ah kan remh lai. Muichia cu zeitluk a muichia zong ah remh khawh si ti lo. Sizung ah si um lo. Operation tu ngah lo. Muichia cu remhnak um ti lo. Ziachia cu crusade, camping Pathian bia kan rem lai zia ṭha kho. Cu nun cu nan ngeih khawh nakhnga kan nun hi rak ka zoh u. Kanmah mui cio ahcun kan i dawh bik cio ko. Minung cu pakhat lawng mui pakhat te lawng kan put cio i kanmah mui cio kan i dawh bik cio ko. Ṭhatnak tein kan i zoh ahcun kan caah a ṭhami kha kan ca an i dawh ahcun pakhat ca cio ka ca a za ko. Mah ruangah khan kanmah ca cio cun kan i dawh bik a biapimi cu kan thinlung kha si. Kan thinlung kha aa khah cio lo caah mui cu rak zoh bak hlah aw. Thinlung te kha rak zoh ko. Minung pakhat ca bak kan si ko nain a mui chiami cu pakhat an i za ti lo i a dang 20 chap cu. Ah, anih cu a ṭet tuk cang an ti i a mui chim cu an ṭet an ṭet a fawi deuh ve cu. Mui dawh cu an ṭet kho ti lo cu. An i dawh chinchin. Fakhat hrin le pangpar tonh timi te kha chuak cu mui dawh cu. Mui chia cu pangpar zong an i tonh kho lo. Pangpar tonh khi hau lo, thinlung dawh khi biapi chungkhar ca pangpar tonh khi zeihmanh herh lo. Minta min timi ṭuan ding zong kan si lo. Fa ngei i chungkhar tu chungkhar ṭha ser ding si ko caah nan nupi nan pasal kha minta min timi ngai an si lo ah khin cun a biapi cu an thinlung kha si ko timi kha si. Kha donghnak bik ca kan duh hna. Fanu fapa dawh hrin nan duh ahcun nupi dawh ṭhi ko u. Mui chia chung i mui dawh chuak an ti mah ruang khan mui cu zoh A si kho lo. Langak chung in varang a chuak kho lo. Minung cu ka ti si ve lo. Mai rung ah zil tlai bal lo. Cun theipi hna ah theipi hna ah bonbok tlai bal lo. Amah le tlai te a zulh ko caah khan muidawh nan ṭhit ahcun muidawh nan hrin lai. Muichia nan ṭhit ahcun muichia nan nan hrin ko lai timi kha theih peng ding mu. Lau. Kha mangṭha u, thazaang rak i lak cio bu.